Hadirin undangan kami persilakan duduk kembali. Bapak Ibu hadirin undangan yang sangat kami hormati, sebagai utapan rasa bahagia dan juga sambutan selamat datang bagi para tamu kehormatan, marilah bersama kita saksikan tari boran, tari khas Lamongan yang menggambarkan aktivitas para penjual nasi boran, makanan khas Lamongan dalam menjajakan dagangannya. Kita berikan aplaus yang meriah untuk tari boran dan kita satukan pandangan ke arah kiri.
Baik, sekali lagi kita berikan aplaus yang meriah tentunya untuk tari nasi.